Agriculture and forestry investments can be major drivers for sustainable development, food security, and poverty reduction in Lao PDR. However, not all kinds of investments in agriculture are equally beneficial, with some carrying substantial risks. To guarantee that investments in agriculture and forestry address rural poverty and create decent jobs for all, the GIZ project, Promoting Responsible Governance of Investments in Land, short RGIL, develops approaches based on international standards like the RAI principles or the voluntary guidelines of responsible governance of tenure. These approaches are implemented together with the project partners at national and sub-national level and are institutionalized into their structures to ensure that investments in agriculture and forestry are governed responsibly and monitored accordingly. การลงทุนนี่มันก็มีหลายรูปแบบเนาะแต่หลักๆในแม่นเรื่องสัมปทานและก็เรื่องการเซาดินเนาะเป็นหลักและนี่การสัมปทานนี่ก็ถือว่าอันทั้งภาครัฐเอาดินให้อันทั้งภาคเอกชนเซาและภาคที่ว่าเรื่องการเซาดินต่างหากนี่แม่นว่าระหว่างนักลงทุนกับอันประชาชนเนาะผลประโยชน์เรื่องการลงทุนเนาะมันก็มีหลายสำหรับภาครัฐเฮาเนาะก็แม่นว่า1มามีรายรับแหล่งรายรับเข้ามาและปรับปรุงเรื่องเศรษฐกิจต่างๆพื้นฐานโครงสร้างเทคโนโลยีแล้วก็อันสำคัญแม่นว่าสร้างความอาจสามารถให้คนท้องถิ่นในทุกระดับตัวนี้มันสำคัญหลายเขาเจ้าก็แม่นเข้าถึงเรื่องตลาดเรื่องเทคโนโลยีต่างๆอันสำคัญแม่นว่าได้มีอาชีพเวียกเฮ็ดงานทำGranting land to domestic and foreign investments in the forms of state land leases and concessions has skyrocketed since the early 2000s. The 2017 inventory revealed that more than 1 million hectares were granted for mining, tree plantation, agricultural and hydropower purposes. Nearly 2/3 of the total area were granted for agricultural and tree plantation purposes. The state land leases and concessions declined significantly since the 2010s due to the government moratoria. But these investments have shifted to outgrower schemes, such as individual plantations, contract farming, and land lease schemes. แน่นอนแล้วการในเงื่อนไขที่มีการแข่งขันสูงเนาะในการดึงดูดการลงทุนค่ะพระเจ้าคิดว่าความท้าทายอันนึงก็เป็นการว่าเฮ็ดอันใดสิมีนักลงทุนเนาะเข้ามาประกอบส่วนในการสร้างสรรค์ประวัติศาสตร์ให้มันหลายแต่ว่าสิ่งท้าทายของหันก็มันการคุ้มครองกษัตริย์ในการคุ้มครองนี้สปป.ลาวเฮานี่มีสิ่งท้าทายที่หลายสมควรอันที่1ก็เป็นขาดว่าระบบการติดตามกฎกฎที่เป็นระบบขาดเครื่องมือขาดบุคลากรที่ว่ามีความพร้อมทางด้านความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเนาะในการติดตามกฎกฎแล้วก็ขาดงบประมาณในการเคลื่อนไหวและก็อิงใส่พื้นที่ที่ว่าห่างไกลสอกลีพื้นฐานของลางก็ยังบ่ฮอดบ่ถึงก็ซั่นก็อันนี้เป็นสิ่งท้าทายที่พวกเขาเผชิญอยู่ The RGIL project focuses mainly on the capacity building of all stakeholder groups involved when it comes to the question how to really reach responsible investments on land in Lao PDR. So this means we involve all three stakeholder groups, government authorities, investors and also local land users. Here in Kazi, in Vientiane province, one of the project's activities is to support employers and workers of a pomelo investment project to enter contractual arrangements. This process started in 2022. And until now, 34 workers, of which 14 are women, have signed labour contracts with the company. This pomelo plantation, a joint venture of Lao and Chinese investors, has created significant job opportunities and increased income to local people. There are around 80 workers employed in the plantation on fixed-term agreements and as daily workers. In the past, the employment arrangement was not supported by a written contract. อันว่าตอนบ่มีอันสัญญาแท้ก็ฮักยุ่งยากหน่อยนึงเพราะว่ามีสัญญานั่นนี่ก็พวกเฮาพ่อแม่ประชาชนนี่ก็ดีขึ้นหลายเด้เพราะว่าเรื่องยืมเงินยืมคำนะจะเป็นเห็นใครบ่สินะเนาะแบบว่าเฮามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แล้วมันคือว่าขาดเคินเงินคำนะเฮาเอาก้อนก็ได้สินะมันดีบ่หั่นซั่นซะเพราะว่ามันเข้าใจกันมีอันสัญญามานี่หั่นนะเพราะว่าเข้าใจกันดีปรับปรุงเข้าใจกันดีหั่นแหละก็นับถือบรรดาสาย
ภายหลังที่โครงการอิติชัดเนาะแล้วก็ได้นำเอาโครงการทางแขวงและเมืองกาซีได้นำเอาโครงการนี้มาช่วยเนาะศึกษาอบรมและนำพาเฮ็ดโดยกงเป็นต้นสัญญาและเป็นสัญญาต่างๆแล้วก็บทเรียนประสบการณ์ของต่างประเทศเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานมีองค์การจัดตั้งทุกขันที่มาช่วยได้พร้อมกันนำพาประชาชนเฮ็ดเขียนสัญญาเนาะแรงงานมาฮอดมื้อนี้เฮ็ดให้โครงการของพระเจ้านี่เพิ่มความเชื่อถือจากแรงงานโดยบ่ได้สอกแรงงานหลายเพราะว่ามีแรงงานแล้วเจ้าต้องมาตลอดบ่ได้กังวลเรื่องไปสอกแรงงานต่างบ้านต่างแขวงLike other land-based investments in the region, this tapioca processing plant contributes to the local economy. While it employs mainly specialized workers from other provinces, it brings markets and spillovers, such as service business, into the region of Borliken. In this way, the Vietnamese-owned business has greatly contributed to improving the quality of life of local people. แต่สมัยตะกี้แล้วแม่นชาวบ้านเฮาดำเนินการชีวิตก็คือว่ารับจ้างรับบ้ายเนาะแต่ว่าเฮ็ดให้ครอบครัวกระทุกข์ยากกันแล้วเมื่อก่อนน่ะมีโรงงานเอาเฮ็ดส่วนมันต้นเอาสินค้าไปส่งเข้าโรงงานก็เฮ็ดให้มีรายรับดีขึ้นแล้วก็ผู้อยู่งานหลังน้อยๆก็ได้อยู่กันเวลาน่ะเฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวดีหลายกว่าเก่าว่าซั่นเถาะตั้งแต่โรงงานมาตั้งว่าซั่นจ้ะRGIL contributes to improve compliance with environmental and social standards of agriculture and forestry companies through investment project monitoring and fosters conflict resolution between investors and local communities. The company cooperates well with local authorities and local people, considers environmental measures in the operation, and is proactive in terms of development of its investment activities and promoting cassava production. In the past, minor concerns remained with local communities, such as the leak of wastewater to private farms, and the notion that investors should contribute to local social development more. To facilitate exchange between stakeholders, RGIL supports investor dialogue fora between investors and affected communities to address, discuss, and find solutions to concerns and disputes identified through the investment project monitoring process. These dialogue formats are supported through the local governmental authorities. ผ่านมาแล้วมันทางจินเซตนี่ให้ความช่วยเหลืออันนึงเลยมันพาไปโรงงานแล้วก็ช่วยเหลือทางคนด้านความรู้ให้ประชาชนในการปรึกษาอยู่ที่โรงงานทันเที่ยวทันเลยมันขอเงินจากบริษัทเที่ยวพันเพื่อมาต่อเติมสโมสรบ้านสมุนเฮาและขอท่อเนาะทางซอยหั่นเพิ่มเติมอีกเนาะจำนวนนึงเพื่อให้มีทางเที่ยวไปได้ตลอดแรงตลอดฝนมีแรงครับไปได้มาสะดวกภายในบ้านของเราเนาะเมื่อก่อนเราบาราซูนใบน่ะทางยากนี่บาราซูนก็มาร่วมนำหัวหน้าสู่บริษัทนี่แล้วหัวหน้าบริษัทนี่ก็เว้าแล้วบาราซูนแล้วเฮ็ดง่ายเฮ็ดงามแน่แล้วก็ซุ่มกันกับบล็อกแล้วบริษัทก็เฮ็ดเลยก็ช่วยบาราซูนกับบ้านแล้วบริษัทน่ะแล้วก็ช่วยบาราซูนก็ช่วยบ้านแล้วบริษัทก็ใจก็ดีนะดีใจนะแล้วทางก็งามบาราซูนกับแกมันตูนขายให้โรงงานก็ง่ายใบมาได้ละง่ายแม่นบ่โรงการบ้านน่ะแล้วมีบอนนั่งงามๆมีแขกมาบาราซูนมารุมกันก็ง่ายมีหยังก็มาเว้านำบริษัทก็สวยได้แล้วก็สวยแม่นบ่ก็ดีใจสองเบื้องเลยบาราซูนก็ดีใจหมดบริษัทก็ดีใจ The remaining concerns of the community include the work conditions in the factory, such as workers' health and safety, the rapid loss of soil fertility, which results in higher labour cost, and an increasing reliance on agrochemicals. Indeed, we can observe already many signs of progress. However, the road to real sustainability in agriculture and forestry investments is still long.
So looking, for example, signing a labor contract or solving some conflicts between investors and communities, yes, these are big steps ahead, but still there are many questions, many issues to be solved. So looking at, for example, at the question of working conditions, there's a lot of safety and health issues which we still have to work on a long term. And then also the question of environmental impacts needs to be looked further into, or the enforcement of contracts between investors and local communities, and also the question of how to deal with grievance mechanism is still something which need to be put in place. Law enforcement and compliance with domestic laws and labour regulations need to improve further, and effective community consultation and dispute resolution need to be acknowledged and institutionalised into official mechanisms. With continued efforts and strong cooperation between all stakeholders, it will be possible to achieve the needed transformation that makes land-based investments in Lao PDR a mutually beneficial endeavour for all.